Samad Palembang ni saudara-saudara sekalian, dia sudah berjanji untuk mati di tanah haram. Mati di tanah haram adalah sesuatu yang mulia, saudara-saudara sekalian. Mati di tanah haram itu. Dalam masa yang terjamah dia terjemah. Ni kitab-kitab yang ditulis oleh Al-Imam Ghazali rahimakumullah. Tu banyak kitab-kitab diterjemah, saudara-saudara sekalian. Bila dia baca surat yang ditulis oleh Mufti Kedah pada waktu itu, selepas kuliah dia, pagi itu kuliah dia, habis kuliah dia baca. Akhirnya dia mengatakan bila dia baca surat itu, dia kata, wallah, sesungguhnya mati syahid itu lebih mulia daripada mati tanah haram. Padahal dia bukan beranak di Kedah, bangkit lawan dengan penjajah ini. Maka akhirnya ditumpanglah kapal, saudara-saudara sekalian. Naik di Bagan, naik di Betaus pada waktu itu. Akhirnya berjalan kaki, dia dirikan rumah, madrasah dia di Tikam Batu, saudara-saudara sekalian. Dia seorang tok guru tarikat, seorang ahli sofi, ahli tasawuf, saudara sekalian. Kita kalau duduk fikir ahli tasawuf ni, kira duduk meratik lah, ya Latif, pagi 100, pagi 2000, petang 2000, malam 2000, saudara-saudara sekalian. Siam pada waktu itu, dia sudah menjajah Kedah, Perlis ni, Perlis waktu itu tak ada lagi duduk dalam Kedah, sudah sampai ke Guak, saudara sekalian. Maka akhirnya Syekh Abdul Samad Palembang, dengan kekuatan yang ada, saudara-saudara sekalian, tahu lastik, pedang, rancing, saudara-saudara sekalian, dengan zikir-zikir dia yang ada, saudara sekalian, maka dia mula bertarung di Guang. Dia berjaya mengalahkan tentera Siam pada waktu itu. Dia halau sampai ke Kampung Rambung. Kan di Baling, kita nak pergi jalan, nak pergi ke Keruh, Kelantan tu ada Kampung Rambung, kampung-kampung Siam tu. Asal daripada Siam ni dia halau, saudara-saudara sekalian. Lepas tu bertarung lagi di kota Sang Semut, di terusan Saman itu. Dia berjaya mengalahkan, saudara sekalian. Usia dia waktu itu 80 tahun. Itu Syekh Abdul Samad. Usia dia 80 tahun, saudara-saudara sekalian. Apa yang diceritakan oleh Tuan Guru Haji Saleh, hadasana, Tok Guru dia cerita. Dia kata Syekh Abdul Samad Palembang ni tubuh badan dia besar, sasa, janggut dia ni tebal, mencecah sehingga ke dada, saudara-saudara sekalian. Guru-guru dia di Mekah, di Tanah Haram cerita, saudara sekalian. Akhirnya dia bertarung lagi. Sampailah di Pekan Al-Ustaq tu, ada bulatan Teluk Anjah. Sekarang pun masih ada lagi Wak Siam di situ, saudara sekalian. Dia bertarung di situ. Dia berjaya mengalahkan tentera Siam pada waktu itu. Bertahun dia bertarung di muara Sungai Kuala Kedah, saudara-saudara sekalian. Dia berjaya mengalahkan tentera Siam di muara Sungai Kuala Kedah. Dan dia bertarung lagi. Sampailah masuk ke Hatnyai. Sampailah di Bamprik, saudara sekalian. Di daerah Cenok itu, saudara sekalian. Ketika usia dia 88 tahun. Di situlah dia syahid, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Usia dia 88 tahun. Di situlah dia syahid, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Pernah ziarah kubur dia situ? Allah, kita mengaji kitab-kitab dia. Kita tak pernah ziarah dia, saudara-saudara sekalian. Hari itu saya bawa sahabat-sahabat pergi ziarah, saudara-saudara sekalian. Bila dia syahid di situ, atas permintaan Raja Chulalongkorn pada waktu itu. Sama ada Samad ni dia kata hidup ataupun mati. Maka akhirnya, ni leher dia, tengkok dia ni, digergaji, saudara sekalian. Kepala itu dipersembahkan kepada Raja pada waktu itu, saudara-saudara sekalian. Ketika Syekh Hazil, seminar kemerdekaan dulu kan, pensyarah ni Buddhis. Pensyarah di Jabatan Sejarah itu Buddhis. Seorang Buddha, saudara-saudara sekalian. Bila dia cerita pejuang kemerdekaan ini, dia cerita Syekh Abdul Samad ni, dia kata ajaib. Ajaib. Kenapa ajaib, saya tanya? Wan, kenapa ajaib? Bayang kalau 1829, saudara-saudara sekalian, sudah 200 sampai 300 tahun. Kepala tu tak reput. Janggut dia sekali-sekala luruh dah surat. Darah tu masih menitis, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Masya Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Kita minta nak melawat, dia tak bagi kecuali orang kenamaan saja, saudara sekalian. Saya tanya pensyarah tu, siapa di antara orang penamaan? Dia kata di antaranya Agung. Ada persidangan-persidangan. Di antaranya Tun Dr. Mahathir Mohamad, saudara-saudara sekalian. Saya pernah menziarahi Tun Dr. Mahathir Mohamad beberapa tahun lepas. Saya tanya dia, Tun pernah bawa, Tun pernah melawat Museum di Raja Siam? Dia kata, ya.
Tu nampak kepala yang tak reput. Ajaib, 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 ajaib. Dia kata apa nama? Apa nama? Apa nama? Apa nama? Nama apa? Hidup apa nama? Saya kata, itulah Syekh Abdul Samad Palembang. Dia kata, ajaib, ajaib. Saya kata, bagi orang sekular, bagi orang kafir, mereka kata ajaib. Tapi bagi kita, Allah Ta'ala sebut, وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Jangan kamu sangka, jangan kamu kata, orang yang mati itu mati. Padahal dia hidup di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hidup di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, saudara-saudara sekalian. Ketika saya berceramah di Al-Ain, universiti di Palembang itu, saudara-saudara sekalian. 3 tahun, 4 tahun lepas, saudara sekalian. Tengah ceramah ni. Kebetulan di bulan Ogos ini, saudara-saudara sekalian. Indonesia dia merdeka 17 Ogos. Kita merdeka 31 Ogos. Saya tak fikir nak ceramah apa, saudara sekalian. Cerita tentang kemerdekaan ini. Cerita Syekh Abdul Samad Palembang ini, saudara sekalian. Ribuan manusia yang berada depan saya ni, seorang orang tua. Janggut putih, kenin pun dah putih. Dia bangun, dia takbir, loncat naik duduk atas pentas. Dia kata, betul itu Abu Ya. Abu Ya, itu betul itu. Saya kata, kalau betul sekalipun, kamu turun dulu. Bapak kena turun di bawah. Tidak bagaimana Abu Ya mau ceramah. Dia turun, saudara sekalian. Turun, saya kata, turun. Saya mau ceramah. Bila saya habis ceramah, dia loncat naik, dia peluk, dia kucuk. Saudara-saudara sekalian. Saya kata, macam mana? Bapak kata, betul. Itu keluarga saya. Saya cicitnya, cucu nyetnya. Saya pernah pergi, atas dasar keluarga kami pernah pergi melawat. Itu bapak, nenek kami itu, kepala tu nenek kami. Kami minta melalui kaunsil, melalui kedutaan. Tetapi enggak dibagi katanya. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jasad dia disemadikan di dalam kebun getah itulah. Kalau rebuh raya yang kita lalu daripada Cenok, nak ke petani itu, di sebelah kanan itu, saudara-saudara kalian. Allah. Nak sebutnya ulama yang bangun, bangkit, saudara-saudara sekalian. Menghalau penjajah ini, saudara sekalian. Bertarung dengan penjajah ini, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, saudara-saudara sekalian. Sebab itulah, saudara sekalian, kadang-kadang dalam khutbah pun tidak dijelaskan